Үйтек үннені фирга сақасыр информационный бейлей күніс күті харытын көрігіт бұчасқа. Сақасыргар ұлкалитгер бәлімнені сағаланына өрістерге қарарды өлетін ұталлар. Социальны солталақ үйдіктер инегі күнге республикаға правительство чуыта ұлыстырнан рақсан барар. Эдерджон бағынай қағайсты батарынан төрі жыланы сайынлар алар. Ұстар бөлік бүді өйәбілі бұраканы қарсырытта. Бұл саз Сақасырин ағыз муниципальны ұрайынығар өліне онына қалыма рүстерге мұғы кәбіреті үлеті ұтылдыған. Бұтығынан бүгін Лена регион Водхоз тірілті филиалы ғарихетінерділер. Қарарды онынар бәйін үлетігер сүйірбес әтті мүліен керіңе сол қобай үққарчы көрілілен тұрар, ғасударстыны контракка әлі баттаннағына мұғы кәбіреті үлелері сағаланан барықтыра. Өліне Рүскеленске онына өлі өхмә районларығар мұғы сұстар сүйірбе бәйіз күнігердері үлі барығыға, оны тағынан қаңалас Нама районларығар онына жокусқа қора территориятығар мұғы сұстары үйірбе тоқсыз күнігердері үлі әліқтірі. Онтын кәбәйі районығар өліне Рүске үйе қалыма онына орта қалыма районларығар қалыма Рүске ғымайын бәйіз күнігердері үлі түміктен Тәрәхіне өліне оны қалыма үрістерігер 4-6 қары тақсар участығы, ол егер 416-ға участыққа қарарды ұтылықтақ, әтті участыққа 4-1 километр әрбәйін өлері барықтақтар. Правительство чоттур мұннаға білуілуғығар болла. Ол күрдігі чокка барыта қолбан тұхынча әтті үз ағуғын кейкітінна. Манна білуілуғын алоқта оқтұрыттан 2-3 чекеріне долгутар бопрос керді. Ол күрдік жан сүрінден социальны солталақ объекттер тұтуларын суал и себе сонна ихер уға қайшыстыватын, ты қайстыватығар көрілілер көмелер тула бопрос рибеддилер. Кирби тұйтықтар барыта барыта қолға тихілден тұстақ министерстивелерге бәрілліға. Ин елек бить турство, бить сюрьму просто школа, потом десят пота тут обола. Школа бота вот Сергея Харбах турта, ты на это уже тут какие лапка тут улла бота, был то он сам тулар. И какие на это вот сколько аварийные заключения лапа улла бот. Балерин школа бот залан. Аварийный асапапыт, білеген оғалар бұл осқолатын тәйші тұрар нәлікпет арашны залы кәлін үйренелдер. Онтан культура онна духовны сейді министрі Юрий Куприянов правительства аспыцыллағы өлетін қамнаған муамал ұғын алоқ тоқтырғар интернет сетімінің өтчетті ата. Етені үміт сылға туқ үлі бұланнанарын кәпсе әті, нәхеленне сүрінден осқола ұйян тұтутын, түрген интернет кейрейтін кәлі бары аян сынытын тула сұрасты. Орион кураторы үлі онына социальны сайды министерін бастықы сол бұячы Иван Алексеев етінер бітінен бұйыл ұлысқа саңа балыға тұтута сағаланыға. Бұлырыңы протоколы, бұлырын әтчеп обытын көркірдіққа вопрос үксе толбыт. Оны әлбәқ вопрос үліға бағалар. Ағайық вопрос туылар лек, ол вопростыр үліға ғажалдар. Национальный проекторалы құлық күске керенер әлдер. Ол күрдік мұмаға өрді ғыл кәтәгерлі бет балыға тұтута ғағаланар бұйыл. Әтен национальный проект здарва қыраненденегі. Оны әрге арбақ тұтырқ-тұрқта ғажалардан переселене программата күскөлеләнер. Опсайынан правительство үлетін үйлер оны үшеттімікті ақтен әтелдер. Жекускайга Якут Аптор Кауротаған қарайар базатығар аптовай үллер әркейін аралынна. Кейін Арктика районнаргар ағынан елінен қатшы екіғын ұлатын рықта. Салғы келер материалға. Нарокка 5000-ник денбілер Якут Аптор тәрілті базатығар 2 сылығығар үгіс өрімен үләті ұтылынна. Бастан ұта асқыла тәркендерін көтір бүттірім, ете түмігір Кауротаған фруктаны қарайар сер ене ұлатты. Жүрдік жекускайлы тиен ағылы яққанада, ауыл тиен ағылы бікір сол тұрырлы бартын температурды өпті бәр қаладилниктарға хранигіні яққанада, онтон қылас үші условия масығынаны тиен жүрдік баян масығынаны тағағы бартын формируйдан қотығы яққанада, ол условия барта бар болды дейін барауын. Бұ базаға фруктаны тұхынан тоң ағы үйелеме қарайылар. Оннан аң бие санал саңа маразилнігі тұрордылар. Қаз бірдетігер хүрбет оннаға дере ағы үйелі қаханы қысып. Білген қотул ұстарға күхіңіз ол тұран, сотору кемінен нәхленелік бұндарға социальны солталақ ағы үйелі терді сағаланы. Ол үксе барыта бұ сқылаттан телі. Бұ зимник сол ағылын
была бы социально значимые продукты, и диахтеахпит, олон на улелер баратуралар, он на тон мартый. Билигин республика салалтата 2-нче сүрбетү өтсөлгадери хоту вона артикал устаргарманы хамай гылыр аты логистика кийнерин тутарга соргу турорар. Кенагаскетен бу кийнерге хотугу мора солунан үгіз ахы үйлі тердер былан бар. Быйыл сайын ам маңнайгытын еку топтор судната Краснодарской крайтан хоту устарга социальны солталақ ахы үйлі мора солунан тексерерін торумнулар. Иван Яковлев, Власий Сергеев, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джокускай. Эпидемиологическая торговля генердеха букингел живут кихсана, тенчаюсь бион тетки, мантан, джокускай галта, бион кихи. Лустары сырдатабын Нерингрига тоғын сәтті таттаға бүйгін төт, алданға бүйгін Нюсленскеге бүйгін. Ус алданға тюрдан сәтті, мен қаңаласқа томпоға тюрдан алталы кейсі тұлды бұд. Онтан атын районларға бейірттен отыққа дере ғылжы түбілтеті тағысты. Ғылжы бұд кейі опсай ақсаныттан тоғын үс біргін кейі жетігерімтінер суқустата төт түгінші үсі сүрбе тоғыз кейі үтер бүд. Онны вакцинация, ревакцинация көрдірутін экрангыдығар көрі ғойд. Ковид-ыры келенге күннерге кем намырата олда боллар эмчеттерсин бир түбүктере аябат. Ковид-табы жану балыгаларга эмтелилер, вакцинаны береллер, сухал биргайделеринен бөхөлектерге таксаллар. Эпидемиологическая балыгыны туғынан сейлей келер сюжатка. Билигин ус алданга 400-тан такса кейни ковид-ыры булабыт, ол егер 700-тон ағы соға сәбіргәқтәтен жаңнабыт. Эмчеттер иннегінан улахан техникаларынан нехилектерге тиен эдер эмен жану көрелілер. Нехилектер ақыта дәрінна кентейдің дәразы барытта көрілгі условия барытта бар. Кохан солайын жаңға тейгір нехилек, бәйті кәлін көрдөрірі ғырақан билигин, оны манан баянайынан тейергер бірті ақай мысыны. Опсен дуровебен келен көндіртіп, онна әбі еттен назначение ламын әбі салғы әмтенен. Маннық медицинскай туақ көме оңғыларын хачуғай, нехлейін ағадағаны онна үліхеттерге медий саны. Эмчеттер қанандағыны күністері түйінлері сыралағалар. Үйірі өрі көппіт кемігер ұсалдан кейін балығатын койкатын түрден беске тие әбен бер біттірем. Хата кәлін қара жай бала еме намыра атам. Республикаға уапсайынан дағыны тыңа абыт бұғымайғы қол күтіген әрер. Күнгі тыңшыттан тақсы кейеқа ковид вируға көстер, оннағыр балтыра 2 түгіл әлбәққи үтуерер өріттер. Бир-ки күн температуралылар, та иммунитеттер қайдағаттан, конечно, тұтылықтақ. Онна жан күрдігі, жан көмендері бітер, онна төхетөл бұғытынан керерсіп. Онтан вакцинацията хоқ жүннар олық наға ұрғанлық тыңылара кебірер. Ұрғанлық тыңылара кебірі әбіт жүннар үксілері, конечно, дельташтам клиникалақ болалар. Дельта, омикрон, ковид-ыры, арас көргін боқсу, син бир атчабат. Сағасыргер корона жаңа тарғаныйғыттан тыңаға салғыны қачайдыр, 195 аппарат кәлбіте 16 кислород станцията ұлылыпта. Итінтен иккіде мейірінен кейін балығатығар тейбіте. Оны тағынан атында күстіақ күлақтақ анығытарылы, ол егер компьютерні томографияны қазда ұлыс балығатығар туғаналар. Екатерина Мосова, Владимир Кабырин, Петр Аргунов, Усал. Ыры бастыгы себегите билиннегене ханны кеме иекко себеби балнишне лихи кайдак толоттора бут, ковид кенне урукку чөлбүтүгер кайдак төхөбит. Бу манны кабанна кыйтыга медицина институтун преподавательлере сихили хуруйдуллар сүбелиллер. Телефондан сүбелир кеңе медицина институтун 12 преподавателя 2 сменанан сарсыр дагыс частан кийхе агыскы жерүлелиллер. Кинлер орталыгар терапевт, тагобыраа, хирург, ортопед иделях преподавательлер, профессордар, аспиранттар баллар. Бастыгы ытыманна олуну 6 күнүгер кирбите оробуна субу күн кийин арылыбыта. Отчолорго корона жаңар сыгыннан 300-тен такса кии эрибите билеген 100-тен такса ыйтыны береллер. Үйе билүттен бар этелер вопростар. Иккени риди биттен билеги жаас састардан рейталар. Кайтак менен пин иди брас кыян келбет жанаха менен пин эмекин көмнө жок пин сөптө жана ыйтат жаже келген анын конечно итем тереже бардын ихага противовирусный препараттары тууган абыттарынан саңалаан ихене ден этепит бийме
Республика тағы социальная страховка пондата әрдеттен сұруттарын әтерейер. Специалистарға понта сайдығар тұз кабинекі керен сұруттарық қасып. Маныға государственный өңе порталы тұғанар ерденәр, маны сәргей приемыңа ағыз 4-1-12, 31, 11 нөмірді әқтіліп өнінен сұруттарық қасып. Тұстағы өләйттер әрдеттен электронны көрігінен сұруттары беремені қарыстыр етеніне тұнна қочараты соғын ұрырден білетелер. Бастатан туран әттеға инвалидтер хайбиленияларын госуслуганнан санаторны курортны әмтәңгі ұйтықтарын әп. Иккейінен боллағына үлілігіден әчейіл бүддіңнар страховой выплаталарын беректерін әп, келеннер. Үсігінен боллағына медицинская социальная реабилитация ден бар, үлілігіден әчейіл бүддіңнар, келен хайбиленіне берелдер. Онна төддігінен боллағына ТСР, технические средства реабилитации, онна протезные изделия дені келен ұлар болақтарына хайбиленіне беректер әп. Тайхайставатын салата күннете үйіне сайды тұрар үйі білі ұлығын бұраққан әлегерекке дәрітшат бағынай қайыстыванны тәрінен үләне күйе қоту тұталылар. Бұраққан әлегер ағамсасты ақтарары болбаққа әлер жон әме сылғы сүйеттен үләлі қамсы сылжылар. Үйірқан үләттен толлы баққа уалаттар тұсергер қайыстыватырыметтері بیرو لحیت دخمن تواریم کمیله هر، ون نواگام یم کمیله هر. دهی نه پرداخت کرد، اگر نه بی دیر، دهاین اون آن ایبود. تو ون بیلیگی نیپیدن صورتان خیان اتیلو رو بود. تو بیلیگی هی نیت نره بده. آغاز نکتری انتر. هتی دخیل درین دل بگسترم مت، اریت درم مت تین ات بار، قایس تری بل تا خواست کنم مرد تا. تین سیولر، ابی هالگین، اتربین، اتلام مت. Иван Анисимов қывықатыры мәті 5 сыл болы. Бейгін төбесуі әтенге қыстығы туыран ер. Құран сайынтан сылтан от үйінуді мүлтіғады. Әдіркейі сүйірін көтін жоғы сәргінің әлектірден әбей атылғар бұланынақ. Көтден әдік атылғар. Сұқа көмелігі құлты. Үстіге түрі қалды. Білейін бұйыл қараға яқ болан үші. Күхін туғады. Бұлі үддейден маңы қақ көрдің тұңнақ ғынама алыны қаз ирері-ирері етер болы. Бұрдың әтіне қатшығы бар, бұл ғатұртағы. Түйетті ондар бұрдың ғылын олар ол. Десі өнді маң тағасы мен айынға жер туыр үрін көрдің елерім бұл. Тұсергер бәйләғ бәйін үйт әд продукцияң тұқтағырды күнді болар. Әдер жон тәрімет қайысты болара өседі ұлата тәне тұрарғар жылғалдар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидение, Юхабилю. Участвовала в основном детей, не кетенге волон, красиво кадере.